Nemen jani. Buin bapa manut tugangan. Nah, cening pianak bapa, jani buin kedeh bapa mapiteket, mapitutur tekenang I Déwa. Satuané cang Nah, dadi satuan bapané sing ada lénan tuah tekén satua cangaké apang sida lantur. Bagusan cening miragi. Sajeroning rerembayang satuan bapané, bagusan cening ningehang apang setata waspada siksa. Satuan bapané ngacuang Nanging di sajeroning bapa nyatua marepé tekenang cening sing ja manut indik, yapin ja bapa tua, anak tua-tua tuah tuuh, sujatiné tuah tuang cening. Ngandang nganjung tan pakindi. Olih belog bapané kaliwat, janten sing ja manut ririgan, ngandang nganjuh mawasana tutur bapané cening. Madasar ban kena sayang. Nanging teleb keneh bapané kabatek olih sayang mapanak tekenang I Déwa. Krana bapa mula lacur. Suwiréh bapa kaliwat nisih buin lacur tan kadi-kadi ané sanget anggon bapa tuah mateleb nyep ulih sayang sanget keneh bapané tekenang cening. Tuah mabantang ban manakané kukung. Manut tekén raos bapané ané mbusan, suwiréh bapané sakaliwat, jani bapa ngelah satua, ento ané anggon bapa rumasat lega tekenang cening ulih kakukuhan nyet bapané ngliwat. Sayangé mapianak Asih bapané mapianak tekénang I Déwa, to kranané bapa sing ja rered-rered lakar mapiteket. Madaksina. Manggih kemala. Dumadak ja asung Ida Sang Hyang Widi Wasa, mapaica ané madan santosa sajeroning ujangan bapané mapiteket tekénang cening. Krana kéto idupé tuah kanjakan. Ih. Cening, cening pianak bapa I Déwa, yén buat urip manusané jani raosang bapa marepé tekénang cening, tuah cara kredepan tatit biar lah sing ja masa tekén déwéké jegjeg suba pragat yén suba saking kautus olih Ida Sang Hyang Widi. Ngumbang di jagaté. Anak tuah akéto tumitisan déwéké cening, cenik ngantiang kelih, kelih ngantiang tua, tuané tuah ngantiang mati, di suba telah idupé ngumbang dini di guminé. Bekelih tuah kalih. Nanging sajeroning piteket bapané ingetang, larapan déwéké idup dini di jagat sekala tuah dadua cening. Suka duka mati hidup. Nanging sing ada lénan. Suka, duka, mati tekénang idup tuah amonto cening. Sugih tiwas beneh pelih. Katekaning sugih, tekénang tiwas, beneh, tekénang salah, tuah amonto nyén sing ja ada buin lénan cening. Ento sing nyidayang impasang. Sing nyidayang to lakaran nglempasin jalané totonan, anak mula iraga to ngelah pekabané nanging jani pinehin cening. Amun apa ja makelon déwéké idup, yén sing mula pagantosan, nanging sing dadi gantiné dogén antiang, larapin masih ban magaé. Yén sing mula déwéké ngaba lakaran mapuara iraga nemokan kasugihan, nget-nget kebiahan di sajeroning iraga malaksana, nyidayang bana saksana, nget sing nyidayang matanekan sekayané cening. Ané ulati jalan tua. Nah, to kranan bapané busan gedi nyatua tekénang cening. Nah, jani asing-asing kebuatannya té apa ané anggon larapan jani? Pakerengin yan magaé, apin ja sing ada dah dong nepukin masih kebiahan apa buin mabuat turah janiné masan sayah, masan kresek cening di uma. Laksanané ané malapang bediakang. Nanging di sajeroning déwéké ngutsahayang indik mertané apang nyidayang masih nah batas sanja nepukin nasi nah kétang tendén malu. To, yan jani usahan malarapan ban ané madan rahayu, yén lakaran tulus ulih ngipik-ipik noro to ada sing ja merta apa cening lakaran. Dosané bakat puput. Nah to kranané bapa kedeh mapiteket tekénang cening, ditan rahayuné buka jani temokan, rahayuan masih kena, krana temitis ané maluan mirib iraga nu nyalanang daya ané culik jani tuah tebusin. Sinabrat riwekasa. Nah to kranané uli jani jalan yén kapasida ban jan tebus-tebusin, do buin cara mutang-utangan, buin nyuang, yén buin uli jani lakaran terus majejuang, mancan anak kudayanan lakaran terima. Jan jani kanggoan to dén ané suba liwat sing dadi ban neptepin kacorahané, nah jani jan pahayu tebusin. Cangak selegak selegak. Cening pianak bapa, pang da kélangan bantangan tutur bapané, jani atepang bapa, buin jani nyumu tekén satuan cangaké. Caritayang bapa jani ia béh sengal-sengal i cangak kakes tekénang ia i yuyu. Jeg sebak-sebak ia cening ngenah layah ia di tengah. Ngacuk mangidih urip. Pati jelamut munyin ia ngidih urip, tekénang ia yuyu, uyu, uyu, yén tuah dadi idih cang. Nah jani icang idih urip pesan, nah pang da icang lakaran ngemasin mati uyu. Beli icang saja pisan. Icang suba marasa tekénang salah saja, icang makta-maksa nyaman-nyaman yuyu ané malu. Jani icang ngidih pelih pesan saja icang salah pelaksana yuyu. Kéwala kicang ngidih kidung. Yén saja icang nyidayang murip, uli jani ulih tresnan yuyuné marepé tekénang icang. Icang sing ja liu satua, icang majanji uli jani sekalang ketiturunan cang lakaran mamanjak tekénang cai yuyu. Apa cai kakanakan Nak icang ngelah masih tetaman bedik, makeneh cai pespa kadain icang yuyu. Kala daé buin sakidupan amanyang. Senyah kutan icangé apang sida mamanjak tekénang iba yuyu, nah icang ngelah masih panak, bén jegég-jegég pesan, panak icang tepilihin ya, karayaning mémén nyén yén ada nyet ibané nyuang yuyu juang, ya icang kanggoan icang balu ngedeng kruk pules yuyu. Yu, yu, ya manimbang. Nah cening pianak bapa déwa mara monto dadi. Nah ngidih urip ia icangak jani buin nimbal ia yuyu inggih. Puniki rekaman kaset saking toko Aneka Tabanan. Nda cai liu mamunyi. Kéné, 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 iba cangak. Sing dadi liu iba mamunyi, krana kaliwat-liwat agung dosa kurang pati cai cangak. Hak, cuing! Abe kai mali petang. Jani yén sing nyak iba lakaran nglipetan kai tanang dini kapragatan, kuala kéné cai. Cangak, jani kai mabesan tekénang iba, yén suba teked atman ibané ditu di tegal pangarip-aripé orahang. Orahang yuyu mancut jiwa parimanan cainé. Di tongos kainé malu. Jani kebaran mala. Aba di tongos kaiané suba-suba ditu mala lébén kai. Yén Yan cai tuara nyak. Bagusang, bagusan mara ninghang munyin kainé. Yén sing iba nyak, yén sing ada amun buktiné sing misi munyin kainé. Dini mati. Basang kai. Gregetan. Kénkén, makita dini ba bangka. Basang kainé suba ngumel, sing sida ba nahan gedeg kainé, jani ajak mula kai kema. Cang sing nyidayang ngudayang Bih, Déwa Ratu Agung, cening, cening pianak bapa, mara kéto munyin iu-iu matbat ia i cangak. Tekejeg magebiug ia bah, pek, pek, pek. Sing nyidayang ban ia ngomong, lemet prajani batis ia cening. Urip né suba magizi. Apa krana kéto? Suwiréh urip iané rumasat suba kawiwenangan tekénang ia iu-iu. Kudiang ban manyal selat. Béh, dikalané kéto, ia i cangak ngelah masih ia pepineh, kénkén jani ban nyelselan suwiréh déwék keta ngardinin, jani suba déwék lakar jeneng ngemayahin, bi kéto masih gelitik keneh ia i cangak cening. Malih petan bayuné suang. Nah, suwiréh kéto pikedeh ia iu-iu, pang ajak ja buin ditu di tongos iané suba-suba, né jani keberang ia iu-iu, krana baat betug jani, ban ia suba telah, bayun ia suba ngilgil kabuyutan batis ia i cangak cening. Iu-iu tetep sedia. Nah, cening pianak bapa, suwiréh kéto pariunduké raosang bapa nyet ia jani iu-iu, setata sing ja ngutang-ngutang siksa cening. Setata nyepi banganya yogi jangan. Teka sing ja reredan, solah iu-iu setata kajepit, Takes baong ia I Cangak, béh kéngkén, kéngkén yuyu gigisan ja sada ranang né nganuang icang nah yuyu. Hék! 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 Béh, kéto solah cangaké cening. Énggal jani kacaritayang. Nah, cening pianak bapa, apang sida lantur satuan bapa né marep pitekenang cening. Yuyu. Tekan jani. Cerita yuyu prasida suba nganteg napak ané jani raosang bapa. Di tongosné ané pidan. Ri kenyekan suba napak ditu di telagané ané suba. Di maroné mencag tuun. Ri mara I Cangak jani mencag tuun di tengan telagané ada paras ngenyol ditu ia jani tuun. Kapitné kagagasan. Ih, Déwa Ratu Agung, setata sing jengsak-engsap, ia I Yuyu kakes baong ia I Cangak. Sambil mamunyi. Nguman-nguman. Yogi Cangak. Teka sing jereren-rerenan mumunyi, yadin ngapit nget setata ia kakes. Béh, dong Déwa Ratu Agung, bat-bat ia Cangak cening tekenang ia Yuyu. Jani kai nutugang. Kéné, kéné iba Ngak. Satondén ka iba lakar majalan kema ka tongos ibané ané neraka, pang maan jani kai lakaran mabesen, mabesen dén tekenang iba. Nyén kai ané tuni. Manut kén raos pamatbat kainé ané tuni. Cai tué madasar corang. Pituiné cai, réh cai sing ja rered-rered, sing ja pepegatan, iba madéwék corah culig sipok setata keneh cainé laksanan cainé. Madaya apa? Ngipik-ipik setata ngapus-apus, melog-melog, yadian nyelih-nyelih kéto tuah solah ibané jani suba tanang. Ya kicang ngetor ngilgil ketakutan. Nah, cening pianak bapa. Mara kéto pamatbat ia I Yuyu, jani raosang bapa ia I Cangak. Teka nget-ngetor kabuyutan telah pas cangaké mecat cening. Ya matané mecat. Déwa Ratu Agung sing dadi amerin, yéh matan ia I Cangak waluya kadi pancoran membah buin ketekep ban kampid ia ané régés. Munyi ngetor ngidih kuring. Ngejer munyin cangaké cening tur ia ngidih jiwa parimanan ia pang nu dén ia idup. Tulung icang apang idup. Nah, kéné, kéné mala Yuyu, yén tuah nyidayang ban Yuyu ngamrin, nyet Yuyu pineh-pinehan dén yan ja manyama Yuyu, yén nyak cang idup, uli jani uli legan Yuyuné apa kenehan Yuyu, kaladain. Icang sadia mamanjaké. Icang lakaran sanggup mamanjak tekén iba Yuyu, patut icang anggon juru budbud teki di samping-sampingan umah Yuyuné, cang nak nyerah kén Yuyu. Satu kan, iya cangé ngayah. Seumur idup cang lakar ngaturang ayak nyuwita tekénang cai Yuyu. Krayané pianak cucu. Kalang cucun cangé, kalang panak cang lakar kajak ngaturang ayah tekén iba Yuyu. Ento makejang kasu kaserak kuasayang. Ento buka onya lakar serahang icang tekénang cai Yuyu. Kawasayang pesan ento makejang. Sakitan cainé ngudang. Sakita karep cainé marénten, adana buka panak icang. Ada buin cucun icang, karayaning icang, pang enu kawasa ban iba yuyu. Ngadagang. Memanjakan. Sing jukudan icang dogén, lakaran kaserahan kalang pati urip, cang pang cai ngawi wenangan, icang idik idup tekénang cai yuyu. Tiang rasa tekén pelih bas kaliwat. Disubané mabukti buka jani wirosan yuyuné, icang suba marasa pesan, saja icang maparisonas culik ané suba-suba yuyu. Mbah sang ulurin amanah. Bas kaliwat, bas kadruma, kicang ngulurin nyet icang ané liwat plangpang tekénang nyaman-nyaman yuyuné. Nyalanang dayuné pingih. Dadi cang sing pesan nyak matolihan kuri setata sing jredani cang anggon bayu ngipik-ipik ané suba liwat. Nagih mota ulian alung. Jani cang suba marasa pesan tekénang padéwékan, maka miwah tekénang solah, nagih icang motah ulian aluh dong kéné kaberat nak yén suba icang ketara kéné buka jani. Ngitungang déwék kapadidi. Teka icang sing ja taén ngidih tetimbang, tekénang para kanti-kanti, maka miwah saing nyama pisaga asal betek déwék icangé padidi, pragat kerenan nyet icangé. Sab tekén mani puan. Waluya icang cara jaran penokaran jeg cepok, icang melatkap dogén sing ja mikir icang ané kakuriané. Lobot tekén nagih pakatuan. Kéné kabukti nutin anaké ané setata ngulurin I Pancing Wisaya sajan melog-melog nyelik-nyelik sai-sai I Pancing Wisaya tekénang déwék icangé. Kudiang jani malipetan. Nah kéngkén jani ban ngalih ibiné, kadong suba liwat, buka jani ban icang maparisolah. Kadung liwat. Rék icang bas kadrumuk liwat, ban icang maparisolah ané malu. Uli jani icang majumuk. Yén tuah dadi ampunan icang buat kasalahan icang ané suba yuyu, uli jani icang tegar-tegaran nyaliné nabet manuju ané cén madan rahayu. Masolah. Né madan melah. Kala ditu icang lakaran sanggup ngitungan, ngutsahayang masolah ané madan santosa. Disubané kakang. Nah cening pianak bapa, disubané ia tetep kakesan kapit ia yuyu béh kerubuk-kerubuk sang cangak telah as bulun cangak kah, kah ia cening. Nagih bangkung kelik-kelik. Ih, iba cangak kaliwat dursila corah keneh cainé laksanan cainé. Jani tegarang, dawanang baong cainé, amun apa? Adi kedan baong cai kéngkén adi ngreres. Enu masih cai corah. Kinkinan déwék cai cangak lakar tumitis, gin. Nu masih corah yén muni ban kai nyakitin suba makékén pegat baong ibuné. Sekaon. Nagih nomor kapangidep. Tegarang jani dugdugan mas laka yadian sarwa mulé-muléné dugdugan dini pangamun gunung tombok icang, buung ia lakaran cai tuara mati jani suba rasanin temokan penyakit ibuné. Yén suba cai élah. Yén jani né cangak lakar lébin suwiréh mula solah ibuné waluya cara kanta wali, yén kanta waliné jani tektek sambehan dija ja mentik. Anak cai mula madaya culig, madaya pait, buin ja pait, bin telun den bin ngaé karusakan gumi. Pasti buin. kala. Pangamotan. Ah, sing buung buin lakaran iba ngaé huru-hara, ngaé panes bara, sing ja buungan lakaran tuara kéto keneh ibané. Setata iba ngalih pikolih ulian aluh kéto keneh nyet ibané. Sajaba cai bangkang. Sing ja dadi buin iba muab cangak. Jeg pragat iba jani lakaran dini bangka. Tanpa guna. Anu maurip. Uli pidan kadén ben iba malaksana corah. Tan pakerti iba nu murip jani pragat iba mati, jani itungan dén ibané lakaran pajalan ibané dija ané patut lakar tuju ditu. Saidupan ngaé cara. Sawiréh iba sing rered-reredan, ngaé uyut di guminé, yén iba pesu pang lima, pang selaé iba ngaé salah, jani iba lakar temokan. Ené karman cainé puput. Pikolih laksanan ibané ané suba-suba, jani lakaran iba ngalap. Aluh kayu mula mabuah. Sawiréh sajeroning anaké idup jelé, melah, parisolah anaké, mula ia mabuah, sawiréh suba mabuah, sawiréh ia mamula, nyén ané lakar ngalap sinah ané mula mamula. Tur kakapit pegat baong aya. Icang. Nanging kéné cangak, jani kai mabesen nah, né suba makikén jani kakapit iba kagergetan sajan jani basang kainé. Nah, disuban iba teked ditu di kawah Camrogoh mukané sinah iba di alaman neraka lakar nongos. Yén katakonin, yén ngenika Ida Sang Hyang Suratma, orahang suba kai, yuyu, ané magatan baong iba, kuala kai mabesen bin bedik nah. Ada baas dolog kétang yén Ida Sang Hyang Suratma nah, cangak nah disubané kéto jani gergetan ia. I Yuyu cening. Kapit baong cangak pegat, baong cangaké cening. Disubané cangak pejah. Cening pianak bapa, disubané ia I Cangak mawasana, ia suba ngemasin mati. Atmané mlecud gelis. Critayang bapa jani. Atman ia I Cangak suba jani malecut. Manyujar sunia loka. Kabuatan I Cangake nuju jagate suci, nanging sajeroning solah ia I Cangak suwireh ia setata nganggon bayung ipik-ipik, tonden ja karoan nepukin rahayu ia. Karma palane ngatekin. Sajeroning tingkah ia ane culig-culig ane suba liwat, janten jani ia buah pakardin ia ne lakar ngatehin ia I Cangak. Para kari Yamadipati. Nah, jani ayat parek ring Ida Sang Hyang Yamadipati ane ngawi wenangan pati urip anake. Nenarima dane sepawat. Ida tuah lakaran nrima parisolah anake ane jelek utawi ane melah. Teken salahin dilemah. Ento manut teken kasolah iane dilemah. Alu kelawan becik. Critayang malih atmunin di jalan. Nah, jani suwireh ia suba di alaman kadewatane, ia I Cangak jani critayang bapa sakancan para atma dapmane ditu. Atman udang lan nyalian. Raosang bapa jani. Atman nyaliane maka miwah atman udange ditu. Pada girang mamapage. Bi. Cening, cening. Entuk atman nyalian udange bi Dewa Ratu makejang saha girang pesan mapag dadi atman ya I Cangak. Atmane ya I Sang Cangak. Apangé nglantur satuan bapané cening jani critayang. Atman ia I Cangak, béh Déwa Ratu. Jlempah-jlempoh ia majalan cening. Praya lakar manyakitin. Réh ladna atman nyalian utawi atman udangé, ya lad nyotot-nyotot dugas ia nu di lemah. Jani kabuatan atman udangé, pang maan ia lakaran masilihin nyakitin ia I Cangak. Ngwalesan duké urip. Déwa Ratu Agung yén mabuat ketah raos cara jani, pang maan koné ia madendam nyakit-nyakitin jani. Jani ada jalan luung. Kadong san ada buka jani anggon prasida jalaran ané melah lakar mapulih-pulih tekénang ia Sang Cangak. Apang jani mantandingan. Apang manut ja tekén solah ia ané suba, dugas ané lemah, pang patuh masih. Cara bikas né maurip. Ento pang sida manut tekén solah ia I Cangak, dugas ia nu idup, sawiréh ia lad nyotot-nyotot ané malu. Pada kamiuk nandan atmané Sang Cangak. Ih. Pangus, pangus, panyapén ia I Nyalian cening berjabat tangan ia jani tekénang I Cangak, tur ia dandan atman Cangaké. I Cangak makesiab ngajinang. Mara akéto parindikan sakancan nyalian utawi udangé cening, béh, Déwa Ratu jani. Tekejut I Cangak ngajinang. Kimudé tan sipi-sipi. Mawasana kimud tan kadi-kadi, ia I Cangak, apa krana kéto? Sawiréh inget tekén solah ia dugas nu di lemah. Inget kén laksana corah. Duaning ia sing ngreredan, masolah corah, ngipik-ipik, nyelih-nyelih.